Halo teman-teman, kembali lagi di channel tentang suara. Di video kali ini, kita akan membahas hewan berkaki dua. Untuk teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe agar channel ini cepat berkembang. Ayo kita mulai teman-teman. Yang pertama adalah burung kakatua. Nomor 2, burung elang. Yang nomor 3 ada angsa. Yang nomor 4 ada flamingo. Nomor 5 ada burung hantu. Nomor 6 ada ayam jago. Nomor 7 ada bebek.
Nomor 8 ada entok. Nomor 9 ada burung gagak. Yang nomor 10 ada merak. Itulah 10 hewan berkaki dua. Sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Dadah.